K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Li taak'ulmanq sa' li xnimajwal wankilal li choxa chanchan ajwi' li kik'ulmank naq jun li winq koho chi najt, kixb'oqeb' li xmoos ut kixq'axtesi li xjunkab'lal sa' ruq'eb': oob' mil li tumin kixk'e re li jun, 5,000 re li jun chik ut 1,000 re li rox. Kixk'e re li junjunq a' yaal chanru li xseeb'al xch'ool, ut koho chi najt. Li kik'uluk 8,000 tikto koho chi yakok chiru ut kireechani 8,000 chik sa' xb'een. Jo'kan ajwi' li kik'uluk 5,000 kireechani 5,000 chik sa' xb'een. A'ut li kik'uluk 1,000 koho chi xb'ekb'al jun li jul sa' ch'och' ut koxmuq xtumin laj eechal re. Ak najteraq chik a'an, kik'ulunk laj eechal reheb' li moosej a'an ut kixb'oqeb' chi xq'axtesinkil li xtumin. Kiwulak li kik'uluk 8,000 ut kixk'am chaq 8,000 chik: «Wa', 8,000 xaq'axtesi we, waye' 8,000 chik xweechani sa' xb'een», chan. Ut laj eechal re kixye: «Us, chaab'il aj k'anjelat ut tiik aach'ool. Tiik aach'ool naq xatwank rik'in li b'a'b'ay, tink'e aawankil sa' xb'een naab'al chik. Tattz'aqonq sa' xsahilal xch'ool laj eechal aawe». Kiwulak ajwi' li kik'uluk 5,000, kixye: «Wa', 5,000 xaq'axtesi we, waye' 5,000 chik xweechani sa' xb'een». Ut laj eechal re kixye re: «Us, chaab'il aj k'anjelat ut tiik aach'ool. Tiik aach'ool naq xatwank rik'in li b'a'b'ay, tink'e aawankil sa' xb'een naab'al chik. Tattz'aqonq sa' xsahilal xch'ool laj eechal aawe». Kiwulak ajwi' li kik'uluk 1,000: «Wa', xink'e reetal naq josq' aj winqat», chan. «Nakatq'olok b'arwi' ink'a' xat-awk ut nakatxokok b'arwi' ink'a' xathirok. Kinxiwak ut koxinmuq sa' ch'och' laatumin. Il, waye' laatumin». A'ut laj eechal re kixchaq'b'e ut kixye: «At maa'us aj k'anjel, aj q'emat! Ak nakanaw naq ninq'olok b'arwi' ink'a' xin'awk ut ninxokok b'arwi' ink'a' xinhirok. Jo'kan naq xak'e raj lintumin reheb' laj yakol tumin ut sa' linsutq'ijik chaq xink'ul raj wi' chik li we rochb'een li ral. Maq'omaq b'i' chiru li 1,000 ut k'ehomaq re li wank 10,000 rik'in. Xb'aan naq yalaq ani wank k'aru re, taak'eemanq xkomon re ut taa'ela'anq chiru; a'ut li maak'a' wank re, a' ajwi' li k'aru re taamaq'manq chiru. Ut laj k'anjel a'in maak'a' na'ok wi', kutumaq sa' aak'ab', aran taawanq li yaab'ak ut li k'uxuxink ruuch e. Raatin li Qaawa'. Thank you.